Zoo sab txais tos koj tus zoo phooj ywg nkag los mloog kuv Looj Kav Xeem Tsheej tham pem nyob rau hnub no. Kuv tham tuaj ntawm lub nroog Saint Paul sab Minnesota hauv lub teb chaws Amelikas ntawd tuaj. Lub hom phaj tseem ceeb hnub no yog kuv yuav tuaj teb Ntsuab Xwm uas yog Nplog Lab ib tug dlev raws nqaij tso tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no cov lus kws yog tau has rau kuv Looj Kav Xeem Tsheej. Yog li no kuv qha rau mej tsoom phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tug nyob thoob plaws rau lub teb chaws Amelikas ntawm no has tas, kom tej nam tej txwv yuav tsum ceev faj cov tuab neeg dlaag mej tej nyaj txag kom mej paab mus rau puab, es puab yuav coj mus ua teb ua chaw rau mej. Kuv qha rau mej paub tseeb meej has tas yog mej leej twg hnyav sab txog qhov ntawm no, ntshaw txog Hmoob lub neej, ntshaw txug txuj kev vam meej, txoj kev noj hnav, txoj kev muaj teb muaj chaw, mej tuaj yeem tuaj nrog peb lub koom haum Hmoob Kub Tub Rog no tham tau. Vim peb yog txuj ncauj ke kws yog coj mej tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Kuv tham rau mej txhua leej txhua tug tas, peb tej nam tej txwv, tej phooj tej ywg, tej puj tej yawm kws yog tau paab tsoom fwv Amelikas tiv thaiv lub teb lub chaw los yog has tas tau ua teg dlej num rau tsoom fwv Amelikas no, yog peb, yog puab neeg, yog puab cov tub rog. Thaum tsoom fwv Amelikas no swb lub teb lub chaw los yog has tas swb txuj cai, swb tsov swb rog, ces peb yog puab li tub teg tub taw, puab nqug peb tuaj xwb. Kom peb nkag sab tas peb yog puab neeg, caj los puab dlab, tuag los puab neeg, yog puab tus nkauj nyab los yog tas yog puab tus tuab neeg. Peb tuaj nyob rau rooj teb no puab twb cav peb ua puab neeg, tau xam xaj Amelikas, tau naj qaab pw sov. Tsim nyog peb tej tub tej ki tej nam tej txwv txhua leej txhua tug yuav tsum tau paub txug qhov no kom meej tseeb es sawv daws sau sab hlo tas lub teb chaws no twb yog peb lub hab, lub teb chaws no twb yog peb lub hom phaj kws yog peb tuaj nyob rau rooj teb no. Es yuav tsum tso tej me tub me nyuam mus kawm ntaub ntawv los paab txhawb nqa lub teb chaws no kom lub teb chaws no vam meej. Es tsis txhob ua txog cov dlev dlaag no yuav ua ib tug los tas ib lub quav tsuag puas ib tsum no ua ib tug puas taag peb tsoom Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no. Naj hnub nim no tsoom fwv Amelikas tau ntawv tso cai lug has tas kom peb cov qub tub rog no yuav tsum tshawb fawb cov tuab neeg Hmoob kws yog tas moj cai ua txuj kev txuj cai tsis zoo rau lub teb chaws ntawm no. Piv tas lub teb chaws Amelikas ntawm no puab yeej tsis tsu ib txuj cai rau ib tug tuab neeg Amelikas tsis hais dlawb dlub Hmoob los yog tas ib yam tuab neeg nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no yuav moog ua ib qho kas mws mus rau lub teb chaws, tsis has nyob rau lub teb chaws Los los yog teb chaws Thaib Khmer, teb chaws China los yog tas teb chaws dlawb quas tsib los xav kom peb txhua leej txhua tug paub meej tseeb has tas puab nyob lub teb chaws ntawm no puab yeej tsis tau tso cai rau koj mus ua ib yam dlawb quas tsib. Le thaum ub puab tso cai rau CIA tuaj ua dlej num, tuaj ua teeb meem rau lub teb chaws Vietnam los yog tias lub teb chaws Laos hov. Mas tham rau peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tug tas, xav kom mej txhua leej txhua tug nkag sab txog qhov ntawm no kom meej tseeb. Meej tseeb has tas peb koom haum Hmoob Kub Tub Rog tsis yog has tas peb yuav sawv los rhuav tshem cov ntawm no. Peb sawv los tiv thaiv peb cov nam txwv kwv tij neej tsa suav quas dlawg kom sawv dlawg txhob poob nyaj nchuav nyaj nchuav txaj mus rau cov dlev lam qas neeg ntawm no, es yuav los dlag peb tej nam tej txwv tej nyaj tej txag. Vim has tas cov tuab neeg nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no tsis muaj txuj cai no, tsis muaj txuj cai kws yog yuav mus ua phem nyob rau lwm teb lwm chaw. Yog has tas leej twg lam yuav tau mus ua phem nyob rau lwm teb lwm chaw ces yuav tsum tau ntaub ntawv tsu cai los ntawm tsoom fwv Amelikas. Lub teb chaws Amelikas no yog lub uas txhais nab kaus hab pum zoo muab moog nws txhaj le yuav tau moog. Ho yog has tas cov dlev qas neeg ntawm no nws sawv ntawm ntug cub los dlag tej nam tej txwv tej nyaj tej txag ces yog tuab neeg dlag xwb. Es kom mej tsis txhob ntseeg, kom mej tsis txhob mus quav ntsej txug cov ntawm no, pab nyaj txag mus. Tsam thaum kawg ces ho raug cuab raug khi raug nkuaj li keeb thawj xeeb. Dlhau ntawm no moog ces kuv yuav tham rau Ntsuab Xwm. Nyob zoo rau koj tus kwv tij Ntsuab Xwm na, kuv qha rau koj tus dlev qas neeg ntawm koj has tas, koj nco tuab quas zoov has tas koj tsis yog neeg Vaaj Pov hab koj tsis yog tuab neeg kws yog tas tawg tsov tawg rog tuaj. Nim ntsej muag dlev qas neeg ntawm koj yog puj Hmoob Mes Kas laug tos koj tuaj nyob rau lub teb chaws ntawm no xwb. Ua cas koj yuav muaj plhus ua luaj tag npaum le? Koj puas ncu qab txug has tas koj nam koj txwv koj kwv koj tij cawm nyob rau teb chaws Los Tsuas nyob rau Moos Caab, Koj muaj plhu qw npaum li ko na, peb yuav hais rau xab tham thuj American kom puab tso tuab neeg mus muab koj nam koj txwv koj kwv koj tij ntes zoj hlais caj dlaab pov tim Nplog, vim muaj koj cov kwv cov tij Hmoob Xyooj nyob rau sab teb chaws Moos Cab hov. Lub teb chaws Moos Cab hov xaj tsis muaj kev thaj yeeb, vim yog muaj koj tus dlev qa neeg ntawm koj raws qaab raws quav tuaj plhe koj niag qau tsoob puj Hmoob Meskas pim nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no. Koj yuav hais li cas rau peb koom haum Hmoob qub tub rog los tau na, tab sis kuv qha rau koj paub meej tseeb has tas peb cov Hmoob kws yog tas tau Israel tau ntaub ntawv tau npav tau chaw nyob los yog has tas tau xas xaj Amelikas no, yog lug ntawm peb koom haum Hmoob qub tub rog license has tas txaus sab pum zoo has tas nws yeej yog peb tsav tuab neeg es xaj tau ntaub ntawv nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Koj niag ntsej muag dlev ntawm koj ntshe koj twb tsis muaj ntaub ntawv nyob rau rooj teb no pob. Ua cas koj yuav muaj plhu luaj li? Kuv qha rau koj paub, koj paub kom meej tseeb has tas kuv tus Looj Kaab Xeem Tsab ntawm no yog ib tug kws lij choj na. Koj has tas kuv lub npe cuav na, kuv qha rau koj, kuv lub npe Looj Kaab Xeem Tsab no yog lub npe Hmoob na. Kuv lub npe Amelikas na, kuv qha rau koj ntsej muag ruam ntawm koj tej zaum koj tsis paub. Kuv yog ib tug kws lij choj. Koj puas paub tias koj tus thawj dlev Keeb Thiaj Xeeb hov yog kuv yog tus foob na ntsej muag dlev. Kuv yog tus foob koj tus Keeb Thiaj Xeeb hov nkaag hauv nkuaj. Naj hnub nim no nyob hauv nkuaj them twb tsis tau tej nam tej txwv tej nyaj tej txaj, pheej tseem yuav los qw dlaag tej nyaj txag plab quas tsi, ntsej muag dlev qa neeg. Ib tsoom nam txiv kwv tij neej tsa saum kaum dlawg, mej cov nkag los mloog no mej paub txug tus nam ntsej muag dlev qa neeg ntsuab xwm xyob txhaj qa neeg ntawm no na. Nws tsis yog ib tug neeg tawg tsov tawg rog na, nws yog ib tug dlev kws yog tuaj tsoob pim Hmoob Amelikas, yog ib tug Nplog laab tsu tuaj na. Nam txwv nyob rau Moos Caab, kwv tij nyob rau Moos Caab na yog cov dlev qa neeg uas tua mej nam mej txwv. Nws lam tawm los muaj plhu ntsuav li nuav kom peb tsoom Hmoob sawv quas dlawg tau txuj kev puas tsuaj, tau txuj kev quaj kev nyav kev saub kev seev xwb na. Nws ntsej muag dlev ntawm no tus nam noov nam qau ntev tub tus ntwv tes no xwb na, tsoob pim twb tsis hnov zoo nyob na. Thaum twg los xwb yog yaim pim nkaus xwb na nws ntsuab xwm. Koj zoo ib tug txiv neej yawg los thaij kom pum koj tes taw tag sab, koj txij kuv dluav xwb na ntsej muag dlev. Koj tus neeg ntsej muag qis taub ntsej muag qa neeg ntawm koj, kuv ib ncawg taw nrig koj ntsej qe ntsej ntshav si lawm xwb na. Koj yuav kom kuv tuaj tua koj, kuv qha rau koj tus ntsej muag ntsuab xwm dlev xyob txhaj ntawm koj tas, peb tej neeg tseem ceeb ua dlej num ntawm no peb tsis tua neeg. Tab sis txoj cai na koj hla puas dlhau na, kuv foob los, kuv tso cai, kuv tso ntaub tso ntawv rau American tag lawm na. Tau lawv caw ces mej tuaj xwb na, tuaj thaum twg ces qha rau koj has tas tsis tau rov lawm mog. Es koj muaj pim yeej meem yaim na, yeej meem yaim pim os, muaj qab yeej meem noj na. Ib ob vij tom ntej nuav xwb ces koj tus ntsuab xwm ntawm koj ces yeej nyob hauv nkuaj lawm. Paub meej tseeb has tas koj yog ib tug tuab neeg Nplog lab kws yog raws qab raws quav quav tuaj tsoob pim Hmoob Amelikas nyob rau rooj teb nuav xwb koj yuav muaj plhu tag npaum li ko. Koj puas ncu txug has tas koj nam koj txwv koj kwv koj tij nyob tag rau teb chaws Moos Cab hov na? Koj puj koj yawm koj kwv koj tij nyob rau Moos Cab hov na, nyob rau teb chaws Laos. Yog has tas peb cov nuav tshaaj xwm rau FBI, peb has rau xas thas thuj Laos has tas koj ib tug dlev qa neeg kws yog tuaj nyob rau rooj teb nuav tshuav nam tshuav txwv tshuav kwv tshuav tij nyob rau Moos Cab hov yog ib tug tuab neeg kws yuav ntxeev lub teb lub chaw. Yog peb koom haum Hmoob qub tub rog has li hov ces koj tus dlev ntawm koj, kuv ntshai koj nam koj txwv noob qes luaj taum paj, kwv tij noob qes luaj taum paj puab muab zawm lug lug thaum nuav koj yuav ua li cas? Koj tus ntsuab xwm dlev qa neeg ntawm koj, koj puas paub txug has tas Hmoob tau tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas tiam nuav, vim yog peb yog tuab tes tuab taw ntawm tsoom fwv Amelikas. Peb tsis tau suav xav has tas peb yog Hmoob, peb yog tuab tes tuab taw ntawm tsoom fwv American CIA. Puab swb tsov rog ces peb yuav tau nrog puab tuaj vim peb nyob tsis taug, vim peb yog puab txhais tes, peb thiaj tau tuaj. Peb Peb tuaj nyob rooj teb no los peb yuav tsum mloog puab hais, yuav tsum fwm puab hais, peb muaj tub muaj ki tso mus kawm ntaub kawm ntawv los pab lub teb lub chaw ntawm no. Lub teb chaws Amelikas ntawm no yog peb lub, lub teb chaws Amelikas ntawm no xaj yog txoj kev vam meej kawg yog peb yuav tau rhawv. Es tuaj nyob rooj teb no pheej phov siab tuag li ntawm koj tus Ntsuab Xwm klev qa neeg ntawm koj. Koj muaj hav muaj zog muaj ceem kawg na, tab sis qha rau koj has tas dlaab quav tsiv kuv tsis nrog koj tham. Wb sib ntsib nyob rau nram khuam seb FBI yuav coj leej twg mus rau hauv tsev loj cuj hab leej twg yuav tau pluj ntsej muag. Naj hnub nam nuav koj tus Keeb Thawj Xeeb kws yog them tsis tau Hmoob nam Hmoob txwv tej nyaj txag nyob rau hauv nkuaj tawm twb tsis tau rau saum yaj nuav. Es vim li cas koj tus Ntsuab Xwm klev ntawm koj tsuas has tas koj yuav ua teg dlej num, koj tsis ntshai txuj kev tuag, tsis ntshai txuj kev nyob tsev loj cuj. Qha rau koj has tas tsis muaj leej twg yuav teev koj npe xwb, tab sis kuv teev koj npe nyob rau nuav hab na. Es koj tus ntsej muag tsiaj luag hluas, ntsej muag klev, ntsej muag dlaab, ntsej muag qi taub, ntsej muag xyob txhiaj ntawm koj, koj yuav tau mus zaum hauv nkuaj zaj nuav koj nam puj Hmoob Mes Kas laug ces yuav raug dlub gleev xwb na. Qha li ntawd rau koj na. Qha li ntawd rau koj paub txug has tas peb cov no nuav ua dlej num yog ib tug kawm tag li kev lij choj nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no. Peb ua dlej num tsis tau muaj ib qho sav tsam li os. Qha li ntawd rau koj. Klev Tawm Lis Pov twb has tsis tau ib lus rau kuv ne, Klev Tawm Lis Pov hu tuaj nrog kuv tham, Klev Tawm Lis Pov twb cuaj thov kaum thov kuv has tas kom kuv yuav tsum zam pub. Zam pub hab tsis zam pub koj yuav tsum rov cov nyaj txag kws yog dlag tej nam tej txwv tej nyaj tej txag nqog los tav nuav rov qab kom tag ces koj li dlij. Tsis li hov ces yuav tau ua li Keeb Thawj Xeeb yog zaum hauv nkuaj. Zaum hauv nkuaj. Raug txim ntev lawm, Ntsuab Xwm lawm. 20 lawm 30 xyoo nyob rau hauv nkuaj nyaj txag koj yuav muab qhov twg coj los ntxiv puab? Naj hnub nam nuav koj tus Ntsuab Xwm klev ntawm koj nyob hauv tsev yaim puj Hmoob Mes Kas laug yuav, puj Hmoob Mes Kas laug khwv koj noj xwb, koj yuav muaj plhus luam qw tag npaum li koj lawm. Ntsej muag klev nab qas ntxej ntawm koj tes taw es ntev kuv tuab nam klos xwb na es koj yuav lug qw muaj plhus npaum li koj li. Ntsuab Xwm klev qa neeg, ntsej muag dlaab.